Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim marada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dhahrad dahirin radhiyallahu anhu wa ankum wa an jamil muslimin wa qala radhiyallahu an. Bermula segala rukun Islam itu 5 perkara. Nah, jadi di sini Sidin menerangkan tentang arkanul Islam, artinya rukun-rukun Islam. Maksud di sini rukun-rukun Islam yakni asas atau pondasi dasar-dasar Islam. Yang pertama, mengucap dengan lidah dan menyungguhkan dengan hati akan asyhadu alla ilaha illallah. Artinya aku ketahui dengan hatiku dan aku tasdikkan dengan tasdik yang putus bahwa sesungguhnya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya pada wujud hanya Allah Ta'ala, zat yang wajib adanya, lagi menjadikan sekalian alam. Nah, jadi asasnya atau rukun yang pertama daripada rukun Islam yaitu mengucap 2 kalimat syahadat. Nah, di sini 2 kalimat syahadat itu jadi 1 rukun, 2 kesaksian. Yang pertama menyaksikan dengan keesaan Allah, yang kedua menyaksikan kerasulannya Nabi Muhammad. Maka kata sebagian para ulama, jadi syahadat ini wajib dituturkan dengan lisan. Artinya ketika orang hendak masuk ke dalam Islam, sekalipun ia meyakini dengan Allah Ta'ala sebagai Tuhan, tapi ia kadang mengucapkan dengan lisan, maka orang itu belum Islam lagi. Karena disyaratkan oleh para ulama itu an-nutqu bisyahadatain, artinya harus lisannya itu mengucapkan 2 kalimat syahadat. Jadi kadasah keislaman seseorang itu hanya meyakini tanpa mengucapkan, padahalnya mampu kuasa yalah mengucapkan kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Makanya setiap orang yang hendak masuk Islam itu pasti dilajari untuk mengucapkan 2 kalimat syahadat tadi. Nah, adapun orang yang mengucapkan 2 kalimat syahadat tapi hatinya masih ragu, hatinya kadang membenarkan dengan keesaan Tuhan, kadang membenarkan dengan kerasulan Nabi Muhammad, seperti perkataannya orang-orang munafik. Nah, maka perkataan kalimat syahadatnya itu kada manfaat. Artinya orang ini hakikatnya belum masuk ke dalam Islam secara batin. Muntungnya aja mengucapkan kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah, tapi hatinya masih ragu, hatinya kada percaya. Maka orang itu disebut munafik. Maka kalimat syahadatnya itu kada manfaat. Nah, jadi harus menuturkan dengan lisan. Yang kedua, harus meyakini dengan hati. Asyhadu alla ilaha illallah, aku Jersidin ketahui dengan hatiku, artinya meyakini nih, dan aku tasdikkan, artinya membenarkan pulang dengan tasdik yang putus, dengan membenarkan sebenar-benarnya bahwa sesungguhnya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya pada wujud hanya Allah Ta'ala, zat wajib yang wajib adanya. Nah, di sini kalimat asyhadu, kalimat penyaksian, ini maksudnya menyaksikan dengan hati, menyaksikannya dengan keimanan, bukan lawan mata kepala lah. Aku menyaksikan tidak ada Tuhan selain Allah. Mbak melihatlah Allahnya. Nang disaksiakan nih melihatlah.
Kayak apa? Mata anak melihat. Jadi nang menyaksikan itu adalah hati. Nang menyaksikan itu adalah iman. Jadi makna la ilaha illallah di situ ujar ulama, la ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada yang sebenar-benarnya disembah kecuali Allah. Karena orang banyak menyembah juga, tapi nang disembah ini kada sebenarnya. Jadi nang ma'bud bihaq yang sebenar-benarnya disembah itu hanya Allah. Ujar ulama napa la ilaha illallah itu zikir nafi isbat. La kalau di apa ngarannya diurutakan adalah la ilaha illa Allah. Ada 4 kalimat. La itu nafi, tidak ada. Ilaha manfi, yang dinafikan. Nang tidak ada itu ilah. Ilah itu Tuhan nang kada sebenarnya. Jadi di dalam kalimat la ilaha di situ Allah sudah ada. Jadi nang dinafiakan, nang ditolak, nang ditiadaakan itu Tuhan nang selain Allah, nang gairu bihak, nang kada sebenarnya. Nah, illa itu maisbatakan, menetapakan, yalah. Allah itu musbat, orang nang ditetapakan. Jadi la nafi, ilaha manfi, illa isbat, Allah itu musbatnya. Nah, jadi di dalam kalimat la nang ditiadaakan tuh nang kadada tuh Tuhan nang selain Allah. Nah, jangan la kadada berataan Allah tak buat juga, pokoknya kadada juga. Nah, ini bahaya nih. Bakapiran ya lah. Munnya inya meniadaakan di dalam kalimat la di situ nah. La ilaha tuh ditiadaakannya tak masuk Allah Ta'ala. Nah, bakapiran nah. Jadi kalau orang yang sudah paham dan mengerti makna kalimat la ilaha illallah, sekalipun inya kada sampai mengucap kalimat syahadat ketika hendak mati, disuruh nih berzikir la ilaha illallah waktu sakarat nih. Lalu inya berucap la, mati orangnya. Kalau orang yang paham dan mengerti makna la ilaha illallah, itu sudah termasuk aja bahwa orang ini mengucap syahadat. Karena inya meniadakan tuh nang gairu ma'bud bihaq, artinya nang bukan sebenarnya disembah. Jadi la ilaha illallah itu la ma'buda bihaqin illallah. Nah, jadi ujar guru Bahari waktu melajari adab berzikir, kan la ilaha illallah ini termasuk zikir hasanat, zikir lisan. Jadi adabnya itu apa? Lisan berzikir, mengucap kalimat la ilaha illallah, kemudian hati mengisbatkan makna kalimat la ilaha illallah. Apa maknanya? La ma'buda bihaqqin illallah. La ma'buda bihaqqin illallah. Artinya kadada yang sebenar-benarnya disembah kecuali Allah. Jadi muntong mengucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, hati kita apa? La ma'buda bihaqqin illallah. La ma'buda bihaqqin illallah. Kadada yang sebenarnya disembah kecuali Allah. Itu luar biasa maknanya itu tuh lah. Nah, jadi nang bujur-bujur ma'bud bihaq nih nang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu hati kita la ma'buda bihaqqin illallah. Itu ngaran zikrullah itu tuh. Ngaran zikrullah tuh kayak itu. Amunnya jar guru Bahari nih, kita misalnya diundang orang tulak saruan. Muntung berzikir aja, cuma nang digenang napa makanannya, nang digenang sup misalnya, itu lain zikrullah tuh zikir sup. Ngaran zikrullah itu muntung berzikir, hati mengingat lawan Allah, itu ngaran zikrullah. Nah, itu adabnya tuh ya. Nah, apalagi memfokuskan pikiran pulang. Jadi muntung menyebut la ilaha illallah, hati napa menetapkan makna la ma'budu bihaqqin illallah, kemudian pikiran kita artinya nang diingatakan, nang dipandang, nang dimusyahadahkan itu paguruan. Kawa mun dilatih kawa. Jadi muntong la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi pikiran kita memfokuskan, memusyahadahkan lawan paguruan. Hati tadi la ma'budu bihaqqin illallah. Nah, kalau orang kayak itu cara berzikirnya, maka zikirnya itu akan memberi bekas karena di dalam hati. Itu nang mau berikit menderah daging ya Allah.
Cuman yang kebanyakannya zikir kita ini kosong. Muntongnya aja nang berzikir. Apalagi misalnya acaranya sudah lawas, panjang pulang. Betuntong maulitan, baca yasin. Betuntong baca yasin. Anu burdah pulanglah jang, baca pulang burdah. Japun rumah anu manakib ya. Manakib pulang. Doa haul lah aja, doa haul. Berzikir pulang. Kayak panah khusyuk lagi menperut lapar. Karena bilanya muntong ini sudah terbiasa, hati mengingat. Jadi inya takajud tuh kan berzikir. La ilaha illallah dia. Dikajuti kawan toh. Ya kalau lah, inya biasanya orang takajud tuh refleks. Nang keluar di muntong tuh, iya nang di dalam hatinya, iya nang di pikiran inya. Allah jadi inya takajud. Berarti orang tuh berzikir lawan Tuhan. Ya juga orang ini takajud, nang apa-apa disambet. Kita ibarat umur sudah lebih 40 sudah ya Allah. Artinya dirancaki menghadap Tuhan. Dirancaki hati itu mengingat lawan Tuhan, muntong menyebut lawan Tuhan. Adanya lawas dia sudah kita ini memakai muntong bepandir nang kada befaida, bepandir nang menyambet kurang macam. Ayo kita basuh, kita bilas dengan zikrullah tadi. Supaya apa? Ketika kena sakaratul maut mudah mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa jar Nabi yang di akhir kalamnya, di akhir ucapannya la ilaha illallah, itu orang dakhalal jannah, pasti masuk surga. Jadi maknanya kayak itu, la ma'budu bihaqqin illallah. Bilanya sudah mendarah daging, nah karena hanya makna yang lain, la masyhuda bihaqqin illallah. Tidak ada yang disuhud, yang dipandang di seluruh alam semesta kecuali Allah. Ini yang sudah mantap ma'bud bihaqqinnya. Karena hanya naik lagi napa? La maujuda la ilaha illallah, la maujuda bihaqqin illallah. Tidak ada yang maujud kecuali Allah. Artinya kada ada yang ada tuh hanya Allah. Nah ini orang nang fana sudah ya Allah, asik sudah berzikir tuh. Dia memandang bahwasanya nang berzikir dan nang manzikirakan ya yang itu juga ya Allah. Karena hanya la yazkurullah illallah. Kada ada yang berzikir kepada Allah nang mengingat Allah kecuali Allah Ta'ala juga. Ya nang kayak semalam tak boleh kisahnya Allah, Tuhan memuji dirinya, puji kadim bagi kadim ya Allah. Jadi Tuhan nang memuji dirinya. Pinanya kita nang memuji Tuhan, kita nang mengingat Tuhan, pinanya kita ya Allah. Padahal nang mengingat akan tuh ya sidin juga. Nang berzikir tuh ya, nang memuji itu ya dirinya juga. Ya. Nah itu cuma itu hakikatnya ya Allah. Artinya cukup kita mengetahui, kita pahami, kita amalkan dan kita pakai. Kadus lagi disambet di muntong. Dan jarsidin mengucap dengan lidah. Nah, mengucap lah, jangan salah baca, amun salah baris kena bisa, tapi mengucap kena. Nah, itu mengucap dengan lidah dan menyungguhkan dengan hati akan wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan menyaksikan artinya aku ketahui, artinya aku saksikan dengan hatiku, lawan hatiku lah menyaksikan. Dan aku tasdikkan, artinya aku benarkan dengan tasdik yang putus bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad SAW sebenar-benarnya hamba Allah Ta'ala dan pesuruhnya kepada sekalian jin dan manusia. Jadi Rasulullah itu diutus bukan hanya kepada kita manusia, ada seluruh alam semesta diutus Rasulullah itu, bahkan kepada malaikat. Cuma irsalnya litasyrif, untuk memuliakan aja. Nah, lawan jin, lawan manusia, makanya ada jin itu Islam. Nah di sini menyaksikan kepada kerasulan Nabi Muhammad pulang. Nah, jadi yang pertama tadi disebut syahadat tauhid, yang kedua ini disebut syahadat Rasul. Nah di dalam syahadat tauhid itu mengandung 41 aqaidul iman. Nah, adapun di dalam syahadat Rasul itu mengandung 9 aqaidul iman. Jumlahnya 50 di dalam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, yang pertama syahadat tauhid di situ yang wajib 20, mustahil 20, yang harus 1, berarti 41 ya lah. Kemudian pulang yang bagi Rasul yang wajib 4,
mustahil 4, yang harus 1, berarti 9. Jumlahnya ditambah 9 ditambah 41 sama dengan berapa? 50 akaidul iman. Itu yang dipacahakan dibahas di dalam ilmu tauhid, di dalam sifat 20 itu tuh. Cuma ada babnya khusus kayaknya. Nah, yang kedua, mendirikan sembahyang 5 waktu. Nah, ini termasuk daripada dasar atau asas pondasi rukun Islam. Setelah ia mengucapkan 2 kalimat syahadat, hanyar mendirikan sembahyang 5 waktu. Lamunnya belum bersyahadat lagi, biar sembahyang ya lah orangnya kada sah, kada diterima, karena rukun pertama belum dilaksanakan. Beli dahulu anak mau masang kuda-kuda, tiangnya belum kemana-mana. Solopnya belum. Nah, jadi pondasi dulu, tihangnya dahulu. Nah, di sini ujar Allah Ta'ala, napa inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Bahwasanya sembahyang diwajibkan atas orang-orang beriman, itu ada waktu-waktu yang telah ditentukan. Nah, nang 5 waktu itu. Jadi orang yang mengerjakan sembahyang 5 waktu, ujar Nabi perumpamaan seperti orang mandi 5 kali sehari. Adakah lagi tertinggal daki-daki di awak kotoran bagi orang yang 5 kali sehari, bukan 5 hari sekali lah. Tapi huruf itu 5 kali sehari mandi, ada lagi lah bedakilah bersih. Maka seperti itulah orang yang mengerjakan sembahyang 5 waktu dalam sehari semalaman, maka bersih daripada dosa. Nah, maka rukun yang kedua, mendirikan sembahyang 5 waktu ini itu ada memiliki sunat ratibah. Artinya apa? Sembahyang nang disunnahkan mengiringi yang wajib. Napa sembahyang nang disunnahkan mengiringi yang wajib? Yakni disebut sembahyang rawatib. Yang pertama, nah ini sunnatnya muakkad, artinya sangat ditekankan oleh Rasulullah. Yakni sembahyang sunat fajar, sunat subuh. Sembahyang sunat 2 rakaat sebelum subuh. Itu ujar Nabi, rakaatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum sembahyang subuh atau disebut sunat fajar, nilainya di sisi Allah lebih baik daripada dunia dan seisinya. Munnya kau jangan sampai tertinggal. Apalagi misalnya ayatnya yang pertama alam nasrah, yang kedua alam tarakai, 2 alam. Maka orang yang mengamalkan sembahyang sunat subuh dengan surahnya alam nasrah dan alam tarakai, maka orang itu akan diberikan Allah Ta'ala kesehatan atau kesembuhan daripada sakit. Nah, kemudian sunat zuhur, rawatib zuhur. Di sini ada 3 kaul, 3 pendapat. Yang pertama, 2 rakaat sebelum zuhur dan 2 rakaat setelah zuhur. Berarti 4 rakaat nih rawatibnya. Nah, pendapat yang kedua, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, sunatnya nih. Jadi mbah tuntong azan zuhur, lalu ini sembahyang sunat qabliyah zuhur. Nah, ini boleh 2 rakaat, boleh 4 rakaat. Hanya karena ba'diyah zuhur, setelah sembahyang zuhur 2 rakaat pulang. Yang ketiga, pendapat yang ketiga, 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat setelah zuhur. Nah, jadi 3 kaul nih rawatib zuhur. Ada yang mengatakan 2 rakaat sebelum zuhur dan 2 rakaat setelahnya. Ada yang mengatakan 4 rakaat sebelum zuhur dan 2 rakaat setelahnya. Ada yang mengatakan 4 rakaat sebelumnya dan sesudahnya 4 rakaat. Nanti tinggal kita aja hendak menggawi memilih nang manakah. Nang 2 rakaat kan 4 kata sarah aja ya lah. Nah, kemudian pulang. Nah, sembahyang sunat rawatib asar ini 4 rakaat sebelum asar. Itu sunat, Pak. 4 rakaat sebelum asar. Setelahnya, Bang, kadada. Jadi setelah asar itu kadada, ba'diyahnya kadada. Kemudian pulang sunat
maghrib rawatibnya itu 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat. Nah, adapun sebelum maghrib itu sunat juga, tapi kada muakkad. Makanya ada sebahagian masjid kada menggawi qobliyah maghrib karena sunatnya kada muakkad. Sunnahnya kada ditekankan oleh Rasulullah karena waktu maghrib itu singkat. Cuma ada juga sebahagian dari masjid dan langgar orang nang menggawi qobliyah maghrib, bagus saja dan bujur aja juga. Jadi terserah aja anak menggawi qobliyah maghrib, silakan. Hendak langsung limbah tuntung azan qomat langsung maghrib hanjar kena ba'diyahnya, silakan. Jangan bakalahi. Nah, kemudian pulang isya. Nah, isya ini rawatibnya 2 rakaat setelah isya. Nah, adapun qabliyah isya 2 rakaat sebelum isya itu sunat juga, cuma kada muakkad. Nah, kayak maghrib tadi kada muakkad ialah sunnahnya. Nah, itu artinya sunat rawatib nang digawi mengiringi sembahyang fardu. Jadi kenapa jadi disuruh kita menggawi sunatnya? Nah, itu ujar ulama menutupi kekurangan daripada gawian sembahyang nang fardu tadi. Jadi seakan-akan sunat ini menjadi pagar bagi nang wajib. Seandainya nang wajib ini ada kurang, ada apa, jadi nang sunat ini nang menutupi, jadi penambalnya. Ya mudah-mudahan kita artinya diberi Allah Ta'ala taufik hidayah. Artinya kita melaksanakan kewajiban nang diperintahkan oleh Allah, nang diperintahkan oleh Rasulullah. Sekalipun misalnya belum maksimal, belum sempurna bujur, cuma jangan sampai ditinggalkan lalu-lalu. Ya, karena itu menjadi pondasi daripada keislaman kita ya lah. Imaduddin, tihangnya agama apa? Sembahyang itu. Apalagi kita misalnya selain memadahi anak, kemudian pulang membawai, mendidikinya pulang untuk mengerjakan gawian yang wajib tadi seperti sembahyang. Sayyiduna Abbas bin Abdul Muttalib nih, paman Nabi. Sidin ini orang sugih, pengusaha, banyak diisi aset. Kemudian paman Nabi pulang. Ia tuh kada hadir duduk di majelisnya Nabi. Artinya umpat mengaji belajar lawan Nabi, dan Sidin selalu membawa anak. Siapa anak Sidin? Saya Abdullah bin Abbas. Maka Abdullah ini menjadi salah satu daripada orang yang paling banyak meriwayatkan hadis-hadis Nabi. Makanya dalam riwayat itu banyak an Abdullah bin Abbas, an Ibni Abbas, daripada Abdullah bin Abbas. Alim luar biasa sampai menyusun mengarang tafsir, namanya tafsir Abdullah bin Abbas. Kenapa? Karena selalu dibawa oleh Sayyidina Abbas hadir ke pengajian Rasulullah, hadir ke majelis Nabi. Dan padahal Sayyidina Abbas ini orang sibuk, orang sugih, orang berduit, orang banyak beisin gawian, aset banyak. Ia tuh kada pernah meninggalkan hadir di majelis Nabi. Paman Nabi orang ahli surga pulang. Kita sugih belum tentu sama kayak Abdullah bin Abbas, kasibukan katawi banyak, keluarga Nabi lain, tetangga Nabi lain, surga belum jelas lagi. Iya tuh kuliah masih nuntut ilmu di mapa ya. Artinya kali cukup kita berdoa meminta supaya anak jadi orang soleh. Lamunnya anak kita kada diandak ditempatakan di tempat orang-orang nang soleh. Kita berdoa, ya Allah ya Rabbi, jadikan anak ulun orang nang soleh, orang nang takwa, orang nang ahli ibadah. Cuma kita memberikan pendidikan inya bukan pendidikan tentang mengenal Allah, pendidikan tentang agama, tentang takwa. Kayak apa anak-anak jadi orang soleh. Lihat Siti Maryam. Jadi Ali Imran, keluarga Imran, Baisi bini Hannah, berdoa minta lawan Tuhan agar supaya diberi anak nang soleh, minta anak laki-laki. Ternyata lahir bibinian Maryam. Maka Maryam ini dicariakanlah orang nang untuk mendidik lawan si Maryam tadi. Siapa? Ya paman Sidin juga, Nabi Zakaria. Lalu Maryam ini dianak pulang di masjid, artinya diulahkan rumah khusus.
Gasan Maryam tadi untuk membersihi masjid. Artinya ditempatakan tempat nang bagus. Kemudian pun dikawanakan, dididik kepada guru nang soleh juga. Cocok aja Maryam ini diberi Allah Ta'ala karamat. Ketika Nabi Zakaria datang mengantari makanan, sudah ada makanan banyak. Anna laki hadza, wahai Maryam, ini datang di mana makanannya? Oh, belum ada mantari, ini hanya membawa. Napa jawaban siden? Qalat huwa min indillah. Ini datang dari Allah Ta'ala. Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab. Tuhan memberi rezeki itu bighairi hisab. Diberi Allah Ta'ala karamat. Setelah itu napa? Dan di antara karamat Maryam itu tanpa disentuh laki-laki, Maryam ini hamil dan melahirkan seorang nabi dan rasul, yakni Nabi Isa. Nah, jadi yang kita ambil pelajaran di situ, Ali Imran ini selain ingin memohon dan berdoa kepada Allah Ta'ala, ini ada ikhtiar untuk menjadikan anak ini anak nang soleh. Dicariakan gurunya nang soleh, kemudian ditempatkan tempat nang soleh. Mungkin kita berdoa, ya Allah, jadi akan anak soleh ya Allah. Cuma ini disuruh begawe ke tempat diskotek, ada mau ya Allah. Kada sesuai doa lawan ikhtiarnya. Jadi ujaran pataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Allah Ta'ala terima. Cuma ya tadi ikhtiarnya sesuai lawan doanya. Nah, kemudian pulang yang ketiga, puasa pada bulan Ramadan. Nah, di sini dalilnya ujar Allah Ta'ala apa dalam Quran? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah, jadi wajib puasa di bulan Ramadan setahun 1 bulan. Diwajibkan puasa. Maka nang 1 bulan ini menjadi kifarat dosa setahunan. Nang puasa sebulan tadi. Nah, juga banyak pembahasannya, hikmatnya daripada bulan Ramadan itu. Artinya kada kita aja nang diwajibkan Tuhan puasa, umat-umat bahari pun diwajibkan juga. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, artinya umat bahari pun diwajibkan juga. Kalau kan ini diwajibkan puasa Ramadan, rasa berat benar. Jadi umat Nabi Muhammad nih puasa sebulan. Oh kan aja Tuhan, umat baharigin puasa juga nya. Diwajibkan juga. Nah, ini kan biasanya kayak itu bila diberikan beban, namun yang lain kada, lalu karena saurangan jenang diberi rasa saurangan pemberatnya. Namun ada nang si anu diberi juga tugas. Oh berarti kada bapak sama nih. Ya Allah. Nah, maka selain artinya puasa Ramadan, puasa wajib itu ada 3 ujar ulama lah. Puasa nang wajib itu 3. Kadang kita tahu puasa Ramadan nang wajib ya lah. Jadi puasa wajib itu 3. Yang pertama puasa Ramadan, yang kedua puasa kifarat. Puasa bayar kifarat itu wajib juga. Yang ketiga wajib yaitu puasa nazar. Nah, jadi puasa nazar itu wajib juga. Orang bernazar misalnya, aku lulus sekolah, melulus ujian, lamun diterima lamaran, lamunnya anu wisuda, aku bernazar puasa 3 hari. Ternyata apa? Lulus nazarnya. Ya Allah, diterima lamarannya. Kemudian lulus ujiannya, maka orang ini puasa itu kada sunat lagi, wajib hukumnya. Karena melaksanakan nazar itu hukumnya wajib. Ya Allah. Nah, jadi ada 3 puasa yang wajib. Pertama, puasa Ramadan, yang kedua puasa kifarat, yang ketiga puasa nazar ya Allah. Jadi 3. Nah, adapun yang mengiringinya daripada puasa wajib, yakni puasa sunat. Nah, diterangkan oleh ulama, puasa sunat itu ada 9 macam. 9 ya. Jadi yang pertama 6 hari di bulan Syawal. Yang kedua di 10 Zulhijjah. 10 pertama Zulhijjah itu sunat ya lah. Lain hari rayanya lain lah, itu haram tuh. Yang ketiga hari Arafah, selain bagi orang yang berhaji. Yang keempat hari Asyura, itu sunat juga. Yang kelima puasa bulan Muharram. Yang keenam di bulan Sya'ban. Yang ketujuh puasa Senin Kamis setiap minggu. Yang kedelapan puasa 3 hari setiap bulan. Ayyamul Bid, ya lah.
13, 14, 15. Yang ke-9 puasa Nabi Daud. Puasa, sehari berbuka. Sehari puasa, sehari berbuka. Misalnya isok puasa, berarti isoknya buka, isoknya puasa lagi, isoknya buka lagi, isoknya puasa. Nah, ini puasa Nabi Daud ngarannya. Itu sunat. Cuma jangan dipakai bulan Ramadan lah. Nah, yang keempat di antara rukun Islam yaitu membayar zakat. Nah, zakat ini banyak pembagiannya kan. Ada zakat harta, ada zakat emas perak, ada zakat binatang. Yang kelima, naik haji ke Baitullah jika kuasa engkau berjalan kepadanya. Nah, jadi orang yang melakukan ibadah haji itu banyak karena syaratnya. Yang pertama, bukan hanya mampu fisik, tapi ini mampu secara syar'i, dan ada ongkos, bukan tolak hasanah aja, lawan ongkos orang nang wajib napakah ditinggal itu harus ada. Kada kawa cukup gesan seorang hajat, yang mana itulah kamakah hasanah bahaji. Anak di rumah misalnya kuliah kelaparan, bini kuliah kelaparan, kada wajib bahaji. Jadi harus ada nafkah nang ditinggali mulai tulak sampai datang. Nah, itu karena pembahasannya di dalam masalah bab haji ya. Pernah terjadi di zaman Rasulullah, ada seorang sahabat, orang Badawi. Orang Badawi ini jadi kita orang kampung. Nah, daerah Arab, orangnya tinggal di padang pasir, daerah panas, kada menetap ya Allah. Jadi ibarat adab tuh kurang atau etika tuh kurang. Ya, pandirannya kasar. Nah, lain orang kampung kita biasanya lembut, rajin oleh santun. Nah, datang lawan Rasulullah, ini sahabat dudukan berkumpul dudukan. Jadi ujar laki-laki tadi, ya Muhammad, kada ya Rasulullah, kada ya Muhammad, miho angaran, minta kabarakan tentang Islam. Jadi ujar Nabi, lakukan sembahyang 5 waktu sehari semalaman. Bapak ngapa lagi? Ujar Nabi, puasa di bulan Ramadan. Nah, apalagi zakat bagi nang mampu. Nah, apalagi bahaji bagi nang kuasa. Jadi ujar si Arab Badawi tadi, si laki-laki tadi, wallahi la azidu ala hadza wala anqusu. Demi Allah ya Rasulullah, ulun kada menambahi apa nang pian sampaikan dan kada mengurangi. Jadi nang kayak sembahyang 5 waktu itu Bang. Pokoknya nang wajibnya aja digawe. Nang sunatnya kada menggawe lagi, pokoknya kada ulun tambahi dan kada ulun kurangi. Nang wajib tadi itu Bang. Dan nang wajib ini memang kada kawa ditambah-tambah. Kada kawa dikurang-kurang. Kalau misalnya asa uyuh bena awak aja, jadi sampai isane 2 rakaat aja kan. Dikurangi kada kawa. Atau nak ditambahinya. Anu aja asa sedikit bena subuh tuh 2 rakaat. Tambahinya 2 rakaat. Jadi 4 kada boleh juga. Jadi kada kawa dikurangi dan kada kawa ditambah-tambahi. Lalu jar Nabi napa? Aflaha in sadaqa. Beruntunglah laki-laki ini lamun pandirannya itu bujur. Dalam riwayat lain, in sadaqa la yadkhulanna jannah. Lamun bujur pandirannya artinya menggawe nang wajib tadi, pokoknya biar kada ada nang sunatnya, cuma nang wajib tadi dilaksanakan, maka orang itu Nabi akan masuk surga. Jadi gawian daripada ibadah nang wajib itu untuk takarrub, mendekatkan diri dengan Allah. Adapun gawian nang sunat itu untuk membuat Allah Ta'ala cinta lawan si hamba. Sebagaimana di dalam hadis qudsi, ujar Allah Ta'ala, wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alaih. Tidak ada seorang hamba itu mengerjakan sesuatu yang mendekatkan dirinya dengan aku selain daripada apa-apa yang aku wajibkan, yang aku fardukan. Artinya kada ada amal untuk kawa mendekatkan diri kepada Allah selain daripada amal wajib. Dan pulang ujar Allah Ta'ala, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta ahibbahu.
Dan senantiasa hambaku ini beparaknya dengan mengerjakan nang sunat-sunat hatta uhibbahu, sehingga aku menyayangi, mencintai kepada itu si hamba. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi. Lamunnya aku sudah cinta jar Tuhan lawan si hamba tadi, maka pendengarnya ya Allah, aku pendengarnya yang ia mendengar dengannya. Wa basarahu alladzi yamsuru bihi, dan aku panglihatnya ya Tuhan apa nang inya lihat, dan aku tangannya nang inya menjapai, dan aku batisnya inya berjalan. Wala in sa'alani la'utiyannahu, munnya inya meminta aku beri. Wala in ista'adza bi la'u'idzannahu, munnya inya meminta perlindungan aku lindungi ya Tuhan. Nah, ini artinya orang yang sudah dicintai Allah, artinya orang yang sudah diangkat Tuhan menjadi kekasihnya, walinya, dengan apa? Dengan sebab inya mendekatkan diri dengan nang pardu dan mendekatkan diri dengan nang sunnah. Jadi munnya sudah Tuhan tuh mahabbah, sudah cinta, jadi nang apa nang dikehendakinya itu dikabulkan Tuhan. Sebagaimana dalam hadis qudsi yang lain ujar Tuhan, kun kama urid akun kama turid. Wahai hambaku, jadilah engkau seperti nang aku kehendaki. Lamunnya ikam ya Tuhan mau menurut seperti nang aku sudah kehendaki, akun kama turid, maka aku pun seperti kehendak ikam. Lamunnya ikam ya Tuhan, bahasa kitanya nih lah, mau napa ujar kok, maka aku pun apa ujar ikam. Nah, itu bahasa kitanya sudah tuh. Itu hadis qudsi. Lamunnya jar Tuhan ikam nih mau napa jar kok, aku nih napa jar ikam. Nah, ya orang wali itu kayak itu. Ya lah. Nah, apa aja diminta siden maka dikabulkan Tuhan. Kan jadi geritiknya orang soleh, geritiknya orang wali, kadang belum diucap itu sudah dikabulkan Tuhan. Nah, itu orang yang sudah artinya diangkat Tuhan jadi wali, jadi kekasih itu. Namun kita nih jangankan bergeritik, berdoa aja bilang beliuran Tuhan lah, karena kamu kabul. Nah, ini panggitan nih lain berisnya. Orang ke bawah, kita ke atas. Orang wali ya lah. Ke atas pada walaha. Cuma ujar guru amunnya hendak doa itu mustajab, doa itu dikabulkan, makanannya halal, minumannya halal. Muntung jangan berdusta, muntung jangan menggawi dosa. Kan yang meminta nih muntung nih, parantaranya nih, berdoa itu kan muntung oleh. Namun muntung kita nih berdosa, kayak apa? Doa anak diterima Tuhan. Muntung katujuh nyambat orang, katujuh berdusta, menggibah orang, mencaci maki orang, menghina, kayak apa? Nakabul doa ya lah. Nah, jadi muntung dulu dijaga. Nah, itu hendak pengabulan doa, makanannya halal, minumannya halal ya lah. Nah, kemudian arkanul iman, rukun iman pulang. Ingat situ dulu. Wallahu a'lam bishawab. Mudahan ada berkahnya. Alladzina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dzikrillah.